اللهم صل على محمد وآل محمد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وعلي وفاطمة والحسن والحسين والتسعة المعصومين من أولاد الحسين. Il y a quelqu'un dans la porte. اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة في كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. Haray, musiɓɓe julɓe, en hewtii ɗoo hannde kadi ka duɗal men Imaamul Jawaadu, عليه وعلى آبائه وأولاده أفضل الصلاة والسلام. En hewtii ɗoo hannde kay tabarrukan, barkinorgol e yewtugol fii ɓee a'immaaɓe meɗen. En ndaari, en tawi hay huunde wonaa ko woni ko nafata maa ko luttata so wonaa diina kan. Diina kan kadi ko kadu diina kan e ɗuuɗude muuɗum, e mazhabuuji ɗuuɗude, e diinaaji ɗuuɗude. Haray diina kan ko lislaamu on woni ko nafata. Lislaamu on kadi ko goɗɗo jokki kurtu kurtun ndi yangi fow, si tawi naa e madhab Ahlul Bayti o woni, haray mo mankini dakamme lislaamu al haqiqi al asil on. Haray en torike Allah, ko Allah woni toroteeɗo, en fattike Nelaaɗo, ko Nelaaɗo woni tefooho, ko ɗum o fattortee. Yo Allah waɗu en jokkuɓe ɓeynguure makko nden. Yo Allah waɗu en jokkuɓe ɓeynguure Nelaaɗo on. Ya Ilahi. Haray hannde ko yewteten ko fii Imaamul Hasanul Askari. Allah waɗi hikma ko ɗuuɗi e fii ɓee a'immaaɓe ɓe 12. Kamɓe ma'suumuuna en ko fiɓuɗen kon enen reenaaɓe e waɗugol e faljere. Ɓen ɓe fof maɓɓe ko ɓe 14, fuɗɗori Nelaaɗo, sakkitori Imaamul Mahdi. Allah sennditi, waɗaali e nder lebbi ɗiɗi, mo waawna waɗde e nder lewru wooturu, événementji maɓɓe ɗin ɗi fof majji. Kono o waɗi, o senndindiri, o sennditi, o waɗi lewru bee lewru no woodi ko waɗe, no woodi ko ɓe annditiree. Tawata hara e nduuɗaa lewru a annditiray jibineede ooɗaa, e nduuɗaa lewru annditiraa faatagol ooɗaa, nduuɗaa lewru annditiraa événementji ko waawata wonde fow. Haray ɗum ɗoo fow ko waɗugol rabtu, jogindirgol hakkunde Nelaaɗo e diina kan, jogindira hakkunde Nelaaɗo e ummatul islamiya on, jogindira hakkunde Nelaaɗo e a'immatu Ahlul Bayti, ngoya sengo, jogindira ngoya sengo kadi a'immatu Ahlul Bayti e atba'u Ahlul Bayti. Haray ko ɗum waɗi ko philosophie njano Allah waɗiri ɗum ɗon piiji ɗin fow e nder a yi'ataa ka no fanɗi, no fanɗi ka yi'ataa ka hawtitata événementji ɗin ɗi fow majji. O jaɓaali hawtitugol wilaada, jibineede Nelaaɗo e misal, e wareede Imaamu Huseyn. O jaɓaali ɗum wona e lewru wooturu maa e ñallal gootal. Haray hannde, ñalaande nden ko hertinirɗen e yewtugol fii muuɗum, ɓay no ngeli ka weekendji jamaa on ɓurata hettaade. Ñalaande hannde nde hertinirɗen fii jantagol hombo? Imaamul Hasan al Askari. Imaamul Hasanul Askari, hiɗon geli ko kanko woni baaba Imaamul Mahdi, ko geɗal Imaamu Ali Al Haadi. Hannde en wattay e sooke karamokooɓe men, mawɓe men, mawɓe duɗal ngal, ɓe yewtana en yeru ko Alla arsiki ɓe woo, yeru ko ɓe heɓi feere muuɗum woo. Haray non, ɗoo ko goɗɗo jonnirteeɗo yo yewtu fii a'immaaɓe ɓen, Yewtere ɓen naa e kiikiiɗe on gootum maa e minitaaji maa e ko happaa woni ko gasata. Fii a'immaaɓe ɓen alayhim afdalu salaatu wassalaam, hay winndooɓe ɓen winndeno haa kono ɓe waawaano gaynude yeru ko ɓe waawata huɓindaade kon. Hay ɓe suusi, suuɗi, yiɓɓe huli, suuɗi. Ndaaree dey moƴƴereeji Ahlul Bayti ɗin. Ayɓe ɓen suuɗi. Sabu wota moƴƴereeji maɓɓe yaltu e ɓure maɓɓe. Yiɓɓe ɓen kañum kadi suuɗi sabu hulugol hulangol hoore mum. Kono ɗum haɗaali winnda goonga ko karamokoojo wi'i defte wonuɗe hakkunde funnaange haa hewtoy hirnaange alaa mo winndaali fii maɓɓe. Hara si tawno non wono ɓee winndooɓe fii ɗee ɓure ɓee, ɓe heɓuno non tan mum winndugol fii ɓee. Haray en torike Alla, ko Alla woni moƴƴo, okkoowo, hawrindinɗo en ɗo en e anndugol mazhaba Ahlul Bayti. Yo Alla waɗu en atba'u Ahlul Bayti. Alla wota en hersoy hoore men ñande darngal, hersoy en a'immatu Ahlul Bayti. Haray hiɗen jaɓɓora ɗo mawɓe men maaketeeɓe, Ceerno Sulaymaana Kolla Jallo, kono wonde e wattayɓe ba, haray hiɗen jaɓɓora ɓe ɗo salaatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala tawnuɗo en nde ñalaande ɗo, sellini haqqillaaji meɗen, okki en anndinagol fii nde ɓeynguure o Nulaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Salawat. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Goonga ko ceernooɓe ɓen maakani en ɗoo kon, yewtugol fii Nulaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, e yewtugol fii ɓeynguure Nulaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, ɗum waawataa huuɓude katti ngurndan. Tawnde goonga ko Imaamu Ali alayhi salam maakunoo kon, wonande ma si ɓe wi'i ɓe firay Bismillahir Rahmanir Rahim, ko baa on tun, si ɓe firii mo, wonay donngal ko tawata mbabba waawataa naɓude. Tawde tarjama ko woni e muuɗum kon, neema ko woni e muuɗum kon, waawataa huuɓude, tawa waawete sifeede fii muuɗum. Ko oo tigi ƴetti woo, ko oo tigi ƴetti, wooday ko tawata o memaali fii muuɗum. No ceernooɓe ɓen maakiri ɗoo ɗen nii, Allah subhanahu wa ta'ala o waɗanii en e fii o Nulaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, e fii nde ɓeynguure o Nulaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, maandeeji ɗi tawata ko kanko Allah tun waawi anndude ko honɗum woni, haa honɗum woni e majji. Wano tinirɗen ɗoo, nduu lewru ndu wonɗen e muuɗum, ko lewru dañeede Nulaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Nde tawnoo luutondiraama, ɓeya wi'i ko 12, ɓeya wi'i ko 17. Yo Alla hinno Imaamu Khomeini, ɓe maakani en, awa jooni, waɗen ndee yontere ɗoo, ɗe yontere nde mooɓondirten, enen julɓe ɓen, barkinoren jibineede oo Nulaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Waawen moƴƴinde hakkundeeji meɗen, waawen ɓantude ka diina ka Alla nuli e muuɗum oo Nulaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Nde tawnoo kanko Alla subhanahu wa ta'ala ko Ar-Rahman, ko Ra'ufur Rahim. Nulaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ko yurmeende wonande tageefo ngon. Haray en mooɓondir kadi ndaaren nde ɗii yurmeendeeji ɗoo ɗen ɓannitoren ɗi fii no hebbiniren kadi yurmeende hakkundeeji meɗen. Wata Allaaha on yiɗan en, añan en hoore meɗen. Kono alhamdulillahi rabbil aalamiina, woodii e waawuɓe nootaade noddaango ngon, woowii ɓe waawaali nootaade e noddaango ngon. Kala muuɗum en torike Allah subhanahu wa ta'ala barke ɗii ñalɗi ɗoo ɗen, yo Allah on ɓeydan en giggol makko ngol, o ɓeydana en yurmeende makko nden. Ko honɗum waɗi si mi fuɗɗori fii yewtugol fii oo Nulaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam e ndee jonnde? Ko tawde en waawataa yewtude fii ɓeynguure Nulaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, en yewtaali fii Nulaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Nde tawnoo ko kamɓe woni daƴƴere nden, ko kamɓe woni haa ka tawata a yahii woo ko haa ɗon kadi yiltotoɗaa. Ɓe maaki si tawii ɗen a hewtay calɗi ɗin ko maa hirboɗaa wi'e on no binndere nden. Nulaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jibineede maɓɓe e nduu lewru ɗoo ɗen, e sahindineede oo imaamuujo, oo taaniraawo maɓɓe, oo geɗaljo maɓɓe, Imaam Hasan Askari, alayhi salaam, Allaahu o waɗi ɗun ɗoo ɗen e nder lewru wooturu ndun. Ko honɗun Alla waɗani ɗun ɗoo ɗen e nder nduu ɗoo ɗen lewru? Ko Alla hertani anndugol fii muuɗun. Kono en waaway wi'ude e hoore tamaw sembuɗo wonandema ko fii ɓeydangol tageefo ngon ka ɓe yeƴƴitora. Ko fii ɓeydangol tageefo ngon ka ɓe heɓira moƴƴere makko nden. Fii honɗun? Ko ɓee ɗoo ɗen woni 11ɓo e imaamuuɓe ɓen. Jooni non, alhamdulillahi rabbil aalamiina. Si tawii en ndartii ko tawrunoɗen mawɓe meɗen ɓen kon, e ko ɓe yi'i e 11 kon, En ndaaray tawen Allah subhanahu wa ta'ala himo waɗi e oo 11 ɗoo ko mawni. E tawde non kadi oo 11 ɗoo, o Imaamu Hasan Askari, ko ɓee ɗoo ɗen kadi woni ko jibini Imaam Mahdi sakkitiiɗo e imaamuuɓe meɗen ɓen. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiina, wonani en welo welo, wonani en sunno, wontani en welo welo. Nulaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam jibinaama e nduu lewru, sahimbinaama e nduu lewru ɗoo ɗen jibinɗo Imaam Mahdi on. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, en torike Allah, yo Allah on ɓeydu ɓe tabintinde e yurmeende makko nden. Awa haray ko waaweten wi'ude, ɓayru haray seexuɓe meɗen ɓen seenoto jooni, ɓe ɓeyditana en e fii dañeede oo jiyaaɗo Allah, e fii ngurndan oo jiyaaɗo Allah, ko hollugol tun jamaa on haray ndee ñalaande ɗoo ɗen, gooto kala e gooto ka woni e muuɗum, e nder nokku kala ka o wuuri e muuɗum, ko yo o wattan en hakkil e ndee ñalaande. O sembinora e ndee ñalaande ɗoo ɗen, ɓattagol Allah subhanahu wa ta'ala, ɗaɓɓira Allah subhanahu wa ta'ala geggol makko ngol e yurmeende makko nden. O ɗaɓɓira Allah subhanahu wa ta'ala jeyeede e yiɗuɓe oo Nulaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, e wallooɓe ndee ɓeynguure oo Nulaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Tawde ko huunde nde Allah subhanahu wa ta'ala woni ko noddi en e muuɗum. Haray en yetti Allah subhanahu wa ta'ala, tawneede en ndee ñalaande ɗoo. Yo en annditu non, wanaa ko oo tigi yi'i kon tun woni ko haqiiqa on. Moƴƴere nde Allah on waɗi e ndee ñalaande, hay si tawno ɗen hara o holluno en aynayni moƴƴere ko woni e ndee ñalaande kon, woodayno woɓɓe goo wi'ooɓe kadi kono non. En yetti Allah ko tawi kon enen en tawaaka e ɓen wi'ooɓe kono non. En gomɗinii ñalaande nden, tawde ko ñalaande Allah subhanahu wa ta'ala. En gomɗinii ñalaande nden, tawde ko mo Allah subhanahu wa ta'ala noddi en e giggol muuɗum woni ko wonɗen e ɓattorde Allah subhanahu wa ta'ala. Haray meɗen weltanoo denndaangal waawuɓe hettaade ara tawde e meɗen e ndee ñalaande ɗoo. En torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah ittu e bawgal makko ngal, o okka en moƴƴereeji makko ko woni e wurnitugol ndee ñalaande. En torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah on hafu en ndee moƴƴere ɗoo ɗen e denndaangal waɗuɓe e sonndo wonkii muuɗum yiɗugol ndee ɓeynguure oo Nulaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam e dariiɓe e wurnitugol ndee ñalaande bi haqqi Muhammadin وعترته الطيبين الطاهرين. Nde tawnoo haray saa'i on en ɗuuɗoraa, saykuuɓe meɗen ɓen no woodi ko heewi ko ɓe gasata en yewtude. En alaa e jogitaade jonnde nden haa juuta panndi. Ɓayra haray hiɗen rerɗiri heɗitagol ko ɓe maakanta en kon, ɓeydangol ɗen, fii enen kadi yen waawu heɓude ko ɓeyditanen woɓɓe goo ɗen. Haray meɗen weltanoo on بحق محمد وعترته الطيبين الطاهرين. اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. واهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.